Биз билеген йимик де, бу ислам дин тюшгенче барысы да пасат ёлда болуп, гьариси бир-бирине душманлар да болуп, эришип тура болгъан гьалда, Аллагьу Таала йиберип ахыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, бусурманланы барын да бир этген. Бир этип Аллагьу Таала бизин жагьаннемни отундан сакълагъан. Аллагьу Таала бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёрнек булан бизге гьакъ, тюз ёлну гёрсетип гетген. Ва сав оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сав яшавун берип гетген, бары да оьзюню умматын, ва сонг артда гележек оьзюне ёлукъмагъан адамланы да тюз ёлгъа салайым деп гетген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзюбюз бизин де олтурмакъ булан бу уллу насипдир бизге. Нече оьзю аз бар бусакъ да, нече де Аллагьу Таала бизин сюйген къуллардыр, Аллагьу Таала бизге тавфикъ бергенге шунда жыйылмагъа. Биз билебиз, нече халкъ бардыр гьалиги заман тарыкъсыз ерлерде олтурагъан, гьарам иш юрютегенлер, нече кёп бардыр. Аллагьу Таала бизге насип этген шулай ерде болмагъа. Минг-минг макътав болсун Аллагьу Таала. Оьзюбюз болмакъ булан да биз мунда, биз ичинде нече де бир затлар билебиздир. Но билген бусакъ да, олтурдум, чыкъдым, унутдум, ярамай, къардашлар. Оьзюнг билген затны биз амал этме герекбиз. Башгъа билмегенлени хоншуда, къардашны арасында кёп бар. Яшларыбыз бар, яшланы яшлары болуп къала. Мен оьзюм этемен, магъа тамам къойгъанман болмай. Башгъа адам жагьаннемни отуна бара буса, биз парахат болуп болмайбыз. Бизин хоншу намаз къылмай буса, жагьаннемни отуна гетип бара буса, биз парахат болмайбыз, къардашлар. Бизин яшланы яшларыбыз терс ёлда буса, биз парахат болмайбыз. Оьзюбюз этген булан тамам болмас, къардашлар. Оьзюбюзге тюз ёлда бусакъ, альгьамдулиллагь. Ва башгъа къардашланы, хоншуланы, сав бусурман адамны биз къутгъарма герекбиз жагьаннемни отундан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик айта? Мени мисалым деп айта, оьзю мени уьлгю, мисал гелтирип айта. Мен сизге нечикмен деп айта, бир гече вакъти бир адам от якъса нечик бола? От якъгъанда бары да гюмелеклер, жанлар шо отгъа багъып уча. Шо ярыкъ буса ярай деп, шонда ярыкъгъа барабыз деп. Оьзлер билмей онда янлайгъанны. А бу адам гёре чи, гьали гюмелеклер оьле турагъан, буланы къуваламагъа башлай. А бу гюмелек, жанлар всё равно о якъдан, бу якъдан айланып, отгъа гирип янлай деп айта. Мен де шолайман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сизин тутуп да жагьаннемден сакълама къарайман, бармагъыз, булай этигиз деп, сиз всё равно чыгъып менден де шонда отгъа барасыз деп айта, жагьаннем отуна. Дюр де дюр шолай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсетген ёлуна биз юрюмей бусакъ, намазны юрютмей бусакъ, жамаат намазны юрютмей бусакъ, башгъа ораза, закатны юрютмей бусакъ, гьарам затгъа бара бусакъ, шо адам жагьаннем отуна барагъан адамдыр оьзю. Оьзюнг этмей бусанг, башгъалар буса, башгъаланы къоюп турасан бармагъа. Шо саялы болма ярамас бизге. Биз бусурманларбыз, татлылыкъда болма герек, бирликде болма герек бизин арабызда. Аллагьу Таала нечик айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا деп айта. Сиз барыгъыз да шу динни ичинде бирлигигиз деп айта. Бирлик, бир болугъуз деп айта. Шу динде жыйылыгъыз деп айта. Ва яйылмагъыз деп айта. Башгъа якъ-якълагъа бармагъыз деп айта. Шу динни ичинде жыйылып бир болугъуз деп айта. Башгъа затны айтмай. Шу дюньяны айтмай, малны айтмай, башгъа тюрлю затны айтмай. Шу дин булан бир болугъуз деп айта, бусурманлар, Аллагьу Таала бизге. Шогъар биз мутиъ болма герек шу аятгъа. Бир болмакъ да, адамлар бир болмакъ учун оланы уьстюнде адамы болма герек. Шу адамгъа тынглайгъан адам болма герек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик айта? Экев, уьчев сапаргъа чыгъа бусагъыз, уьстюгюзде бир адамны башчысы этип салыгъыз деп айта. Уьч адам, беш, 10 адам бирге сапаргъа чыгъа бусагъыз, уьстюгюзде бир адам болма герек сизин амиригиз. Сиз шогъар тынглайгъан адам. Шолай болмаса деп айта, гьар ким мен билемен деп чыкъса, бир болмажакъ олар. Шолай сапаргъа чыгъагъан буса, биз шунда ерден, ерли бусакъ да, бизин башыбыз тутгъан бир адам болма герек. Шо юртларда, шагьарда бизин имамыбыздыр. Бизин саялы жаваплыдыр шу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта чы: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», – деп айта. Гьаригиз жаваплысыз сизин тюбюндеги адамлагъа деп айта. Имам шу жаваплыдыр. Биз къутулабыз имам айтгъан затны этсек. Ва имам оьзю кимдир? Аллагь учун бизин барыбыз да адамланы жагьаннем отундан сакъламагъа къарайгъан адамдыр. Гьар гюн гелип беш керен намаз къылдырып, гелигиз, оьзюгюзге пайдалы болгъан ишлени этигиз деп. Гьар жума гюн насигьат этип, гелигиз, этигиз деп айта. Биз эшитме сюймейбиз. Нече билсек де, тынглама сюймейбиз. Я къой, сен айтагъан затдан чы, бу ишлесем яхшы, мал яхшы, телевизор яхшы деп къоябыз. Олай болма, къардашлар, ярамас. Айтгъан имамгъа биз болма герекбиз тынглап. Къырыйына болуп, биз болсакъ бирче, шо заман ислам динге де кёмек этип, биз яйып болажакъбыз. Къоюп бир-эки адамны сиз сюйген этигиз деп къойгъан булан ислам дин алгъа бармас. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къырыйына асгьаблар нечик болгъан? Яшавун бермеге рази болгъан шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам учун. Берме де берип гетген нече, ислам динни яяйыкъ деп. Ондан бизге гелтирип гетген ислам динни. Гьали биз бугюн сорасакъ, мен ислам дин учун не этгенмен деп. Айыпсыз жавап берип болабыз: мен шунча шулай-шулай этгенмен яхшы ишни, айтып да болмажакъбыз. Оьзюбюз саялы гьар ким этербиз. Олай болмай, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта чы барыбызны да бизин: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة», — деп айта. Бары да муъмин адамлар, гертиден де магъа иман салгъан къулларым деп айта, барыбыз да. Шо гертиден де дин къардашлар деп айта. Миллетни де айырмай, бай адам, ярлы адамны айырмай, бары да муъминлени, бусурманланы дин къардашлар, агъалар, инилер деп айта. Шолай болма да герекбиз биз, къардашлар. Шолай болмасакъ, биз гьали заман гёребиз, гьар адам оьзю учун юрюйгенде, гьар ким къырыйындагъы хоншусуна къарамайгъанда, нечик къыйынлыкъ болуп тура бусурман умматгъа, бизин умматыбызгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматына нечик къыйын болуп тура. Гьар ким оьзюн ойлашагъан саялы, оьрлюкню оьзю, башгъа затда излейген. Умар асгьаб радияллагьу ангьу, экинчи халиф, нечик айта: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», — деп айта. Биз олай къавумбуз деп айта. Биз, бусурманлар, олай къавумбуз, Аллагьу Таала бизин ислам дин бермек булан бизин оьр этген деп айта. Ислам дин булан биз оьрбюз, къардашлар. «وإذا ابتغينا العزة بغيره», — деп айта. Биз шу оьрлюкню башгъа бир затда излеме башласакъ деп айта, «فأذلنا الله», шо заман Аллагьу Таала бизин тёбен этер деп айта. Ислам, бусурман экенин адам унутуп, оьзюню гьакъларын юрютмегенде, башгъа мал булан яда гюч булан, башгъа бир затда оьр болма сюйсек, шо заман Аллагьу Таала бизин тёбен этер. Биз малгъа чапсакъ, дюньягъа чапсакъ. Шолай болмай, къардашлар. Оьзюбюз ислам динни къатты тутуп, бир болсакъ, шунда межитде гьар жамаат намазда биз жыйылсакъ, нечик ислам дин бизин уьйрете? Гьар жума намазгъа эркек гишиге борчдур. Барыбыз да жыйылсакъ, жамаат намазда нечик сыйлы экенин айтып гетди бизге. Эртен яссы намазларда уьйдеги вакъти гьар ким телевизоргъа, шайтангъа алданмай, гелип шунда жыйылсакъ, барыбыз да 100, 200 адам. Ким къаршы чыгъып болажакъ бизге? Барыбыз да бир болсакъ, бир болсакъ, татывлукъ да болажакъ, кёмек де болажакъ арабызда. Бир-бирин танымай, танымай, ай, огъар болагъан зат болсун деп къойгъан булан ислам дин алгъа бармажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелмежек бизге кёмек этмеге. Абубакар, Умар асгьаб радияллагьу ангьума да гелмежек бизге кёмек этмеге, биз оьзюбюз этмесек, къардашлар. Къойгъан булан ислам дин сюйген этсин деп, тангала Аллагьу Таала соражакъ гьар кимге. Неге имамны чакъыргъанда неге гелмединг сен? Ислам динге неге кёмек этмединг? Гьар ким сорагъанда жавап берип болмасбыз. Шо саялы бир болма къарайыкъ. Гелип шунда межитде жыйылмагъа герек. Дагъы башгъа ерде тарыкъсыз ер тарыкъ тюгюл. Той деп айтса, тойгъа барыбыз да барабыз. Башгъа тарыкъсыз зат деп айтса, концерт, бирев певец гелди деп айтса, йырлайгъан, барыбыз да чабып барабыз. Булай межитлерде, сыйлы, сыйлы ерлерде, Аллагьу Тааланы уьюнде гелип жыйылмакъ аз гёребиз муну, къардашлар. Шолайлардан болмайыкъ. Жыйылайыкъ, оьзюбюз бугюн шунча аз буса, дагъы гезикге толтурмагъа къарайыкъ. Хоншусуна, хоншугъа айтып, юрю сен, гел деп. Ва яшларыбызны къоймайыкъ, гиччи деп, яда охуй деп. Гелтирме къарайыкъ, толтурма къарайыкъ, бир болайыкъ. Бир болсакъ барыбыз да, татывлу да болуп, къарап, кёмек этип бир-бирибизге, нечакъы къаршы чыкъса да бизге душманлар, бир зат этип болмас, къардашлар. Шундан битирейим. Узакъ да созуп турмайым, сизни артыкъ алажакъ, дагъы гезикге аз болуп къалмайым. Аллагьу Таала.